Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Salam. Selamat apen madihita saluna. Hurian itu hatta tapu kama parminggota di bagasan manogoton martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuja matuhatta se bukit dan nomor 30 sada roditolu.
mar hite-hite goar ni debata ama, do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goar ni ton di perbadia, na tumapalangi do tanoon. Amin. Ida ma hatok doa ro, tiok manadiho, nuaing asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, nama dok mauleate do hami tuho, ala di paboton ho tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, alaho salpu sogot langit do tano, alai naho do anggo, hatam rodi saliling-liling na. Akup ni ikon patar do sogot, saluhu jolma di joloni, abang sana paruhumanim. Saya si maroham dihami, pahok marohanami, marha perseaun dihatam, marhite-hite todim perbadia, padungo mahami, jala paringgas mahami martangyang, asa marlas ni roha hami, pahimahon ho, jala asa dapot kami, hanguluan na sorasuda. Amen. Debata di kita sadarion, imadaniana siapati parjolo saat rodi pati paupaton. Tapai huti huma. Ahudo jahuba debatam, ninna debatatta, yang jari marakup ahu, pahenommu debatam. Yang jari guaranmu jaladang, jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, do na di Banua Tongaon, rori na di Bagasan Aek, na di Tore ni Tano, yang go tunggabe si Sabaon, manang sioloan. Yang jari dohonon guarni debata, yang go soture dalan na, ay honauhum na dosogot, akka na marsineang di guarna. Ngot hamu ma pabadiaon ari minggui, dinaw no marima, ulahamu nasa si ulaunmu, alayang go ari papituhoni, hari paradianan ni Jehovah debatam doi. Tongani mapati dihita sa dereon, atong rak mangidogogo mahita, siya tuhata lahu mangulahon pati nai. Kale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na bartu pati mi. Amen.
tima dosa tanah godang itu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasa tu dosan jala amanami. Ujo hami doguarmu nabadiai ala targogot kami marningok dosa nami. Saya marasin roha maho midahami o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate namanai tubanwagi jang doho mangodihon hami. Asiroham dihami sepatotong mah dihami roha hamolateon tuho otot di perbadia pangapul di namarsa roha pamalum masaluhut na bernit dibahen dosa nami Roma home ngani hami asa marlas ni roha hami mangulahol lomon ni roham hodo parhitian ni asini roha sayo nang tulak kami say tangihon mahami ho ale debata amar anak ton di perbadia. Amen. Tepoti madosa tanah gudangi tua debata martangi yang mahita. Tangono dua Tuhan Yesus lahon madi hamamuna na di banua gijangi hidotot di perbadia tuaka nama dohot kisah asangapon madi debata na di gijang. Amin. Kristal dihita sadareon nadiana sian buku pangukapon sapulsia ayat onom sa rodi ayat 10 tajahama marsika soreng dungi hubegema songon suara ni natorop situtu songon suara ni ay godang songon suara ni akaronggur nagogo namadok haleluya ay nunga mangaran jai Tuhan debatata sigonggom saluhuna. Marlas ni roha mahita jala Maria jala talehon matu ibana hasangapon. Ay nunga jupang hasapuran raya ni biru-birui nunga hubas sori padan. Nunga dilehon tu ibana abit nasaksak jala nayas jali tononna ya abit nasaksaki ima hapitoran ni akka nabadia.
Laos didok matu au, surat tonma, martua doakan ajino tu panganan ujuani biru-birui. Jala didok do tu au, on doaka hata nasitong nasian debata. Rap kita. Jadi muka maau tu jolo ni pakna, semua baibana, gawe didok matu au, unang masangoni, dongam munaposo doau, jala dongannya akka jangan akka naung majalo Yesus debatado si sobaumu ai panidangian tarengo tu Yesus ido todi panurin masahana artua ma akan atau mangihon hatani debata jalan nopiapsa amin. Dako maha persetai songona di hati dako ni rongata sa perseaun di sadok pertibion rak mahita madok au persea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangi doho tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gawe-gawe siaton di perbadia adorang sobubuan ido tuhata atau mau na bernit di panghuman ni selatus na mate terpazal dua ibana dia benar silang na tua tuban watoro dung ditanam na mula mangolo di hari patuluhon na manai tu surgo lahu tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo batu dosani disimai ibana sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namat au persea di ton di perbadia jala adong dosa da huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia doho dihasasani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate doho dihanguluan na soras amin.
Horas, selamat Minggu Advent. Tikting Duhriata HKBP Rawamangun Minggu 10 Desember 2020 tolu. Natal Sekolah Minggu Jumat 15 Desember 2020 tolu pukul 10 pitu WIB. Maringanan di gereja di Patupado. Natal Sekolah Minggu Horong 2. Sabtu 16 Desember 2020 tolu pukul 16 WIB. Maringanan di gereja di Patupado. Natal Sekolah Minggu Horong Sada. Sude dakdana Sekolah Minggu Horong Sada dot Horong 2 asa mandohoti perayaan Natali. Natal Komisi Beasiswa Rabu 10 tolu Desember 2020 tolu pukul 10 walu WIB. Pengurus Komisi Beasiswa Dohot Akka Iana Kota Namanjalo Beasiswa asa mandahoti perayaan Natali. Maka tidak kon haporseon manang sidi khusus Minggu 10 pitu Desember 2020 tolu di Parmingguon pukul 10.30 WIB di Patupado. Maka tidak kon haporseon manang lepas sidi tu dua halak naung marsiajar na salalengon. Bantuan terdampak bencana. Hombar tu surat epuru SKBP taringo tu bantuan terdampak bencana. Ima banjir bandang dohot tanah longsor di Walu desa di Kabupaten Samosir dohot Kabupaten Humbang Asundutan. Namambaen Akka Jabu dohot Hauma Sega Jala Adong 10 sadahalak namago sahalak namoding alani lao mangurupi Akka dongata na hona bencanai pinangido ma haradeota lao mangurupi nasida marhite hite pangurupion spontan ima peleata na utuh tunasida dang melalui sentralisasi. Pangarupiota boi tapasahat marhite kotak pangarupion naung pinarede ni huriata di pintu masuk ni gerejata. Ruas natamba Minggu sadarion tajalodo gabe ruas natamba ima keluarga Juprianto Manalu AMD Dewi Wati Boru Nenggolan SPD Naro Sian HKBP Resort Sairampah. Alamat Jalan Gading Raya nomor 80 Sia Pisangan Timur Pulau Gadung Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya. Pelean tahun nunga masuk kita tu bulan Desember 2020 tolu. Godang dope ruas naso mangaleon pelean tahunna. Pinangido matusude ruas ni huriata naso mangaleon pelean tahunna do. Asa di pasat ma marhite situawik bendahara huria manang boy ditransfer tu rekening huria Bank Mandiri di nomor 006 00 sia 2 pitu 0 45 sia onom dohot di rekening Bank BRI nomor 0 tolu walu onom 0 sada 00 sada 2 opat tolu 5 onom 0. Pelean tahun dang ditotuhon godangna tapasahat ma peleata hombar tu pasu-pasune tuhat naung tajalo. Akka daftar naung mangalehon pelean tahun 2020 tolu adong do di situa wik nabe. Perayaan Natal 2020 tolu dohot tahun baru 2024. Minggu 24 Desember 2020 tolu di Patupado Parmingguan tolu hali. Ima pukul 6 WIB bahasa Batak, pukul 8 bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Batak. Parmingguan malam Natal di Patupa 2 hali. Ima pukul 10 6 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Senin 25 Desember 2020 tolu Natal umum Parjolo. Parmingguan di Patupa 5 hali.
Ima pukul 6 WIB, pukul sia 30 WIB bahasa Batak, pukul 10 WIB, pukul 10.06 dohot pukul 10 sia bahasa Indonesia. Di sude parmingguan di Patupado Marulaon Nabadia. Selasa 26 Desember 2020 tolu Natal umum Paduahon parmingguan di Patupa Sahali, ima pukul 10 WIB bahasa Batak, Jalalaos di Patupado, Padidio Nabadia tu Dakdanak. Minggu 31 Desember 2020 tolu di Patupado parmingguan tolu Hali, ima pukul 6 WIB bahasa Batak, pukul 8 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 WIB bahasa Batak. Parmingguan ujung tahun di Patupa 2 Hali, ima pukul 10.06 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 WIB 10 sia WIB bahasa Batak. Senin sada Januari 2024 tahun Naim Baru di Patupado parmingguan Sahali, ima pukul 10 WIB bahasa Batak. Pinangido tusude ruas nanaing marminggu asa marpahean sopan dohot denggan jala unang mamake perhiasan na marlobi-lobi. Ruas na mambuan kendaraan roda 4 boima diparkir di alamani SMK 26 na niaturhon ni petugas Satpam, manang petugas security. Namun ding. Nah di hari Kamis 7 Desember 2020 tolu nunga jumolomoding sahalak ama saur mangasi padepotan Tabubolon Barimbing umur 68 tahun hina baluhon ni inata Tiurma Nur Mariati Boru Sirait. Alamat Jalan Mojokerto Raya Tolu nomor 12 RT 2 RW 10 Tolu Hutan Kayu Selatan Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Tuudean hari Sabtu sia Desember 2020 tolu di TPU Menteng Pulo Jakarta. 2. Nah di hari Jumat 8 Desember 2020 tolu nunga jumoloboding salak ama situa Dr. Andus Mangapur Raja Guguk umur 70 sia tahun hina baluhon ni inata Posma Borusi Barani. Alamat Jalan Balai Pustaka 5 nomor 2 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Sada. Tu udean di hari Minggu sadarion 10 Desember 2020 tolu di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tuhat tama na mangalehon gogo dohot pangalpulion di keluarga na Marsitaononi. Pelean dot aka udut ni bawa-bawa tajahama di harotas tikting. Naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bayan sangap ni guarna. Songoni ma tikting di huriata di minggu sadarion.
Dameni debatana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikira mudabe marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadamang doho dainang hahanggi pinaribot di bagasan guarni Tuhata Yesus. Sudah kami perhalado pasahaton tabe tu hamuna selamat Advenon. Selamat Advent madita saluna. Berita nauli pasuksuk las nerohata imana tersurat di Sakaria bidusia ayat sia rodi 10 songonom mahatana. Maria ia situtu maho ale borusion. Marulupulup maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopoto. Parti gorduibana jalasi permonang. Naserep dorohana jala marsihudul dihaludi dohot di anak ni haludi ina-ina. Jala au maniapon nakahureta sian Efraim dohot akahuda sia Jerusalem. Siap dohot sior tuhamusuon dungi berita honon nama hadameon tu akka bangso perbigu jala masuk tu gonggoman nasyal laut tu laut jala sian batangaik euprat sahat rudi akka ujung ni tanoon ima sahana hamuna kadamang dohot dainang marulupulup rohatala tol hasita tu minggu Advent napa dua honon. Di Advent na perzulu na diari minggui di jauh do tu hita merhite tema ni minggu ta dungo mahamu. Unang terpudum jalaunang hira so mergira tu dia. Dung-dungo hita di minggu Advent na padua ho di jauh mamuse asa manomunomu raja si permonangi. Mulut tapadumu duo uno ni temaon ikon na dungodo nabui manomunomu anggo modohodok go jala terpudum dangadong nabui terbahen ni laho manomunomu. Hamuna kadamang dohot dainang nunga say disunggul hon tu hita manomunomu di Advenon perzolo manomunomu haroro dot hatutu ni Tuhatta Tuhan Yesus marulupulup rohata alay Advent tong doi manomunomu di haroro ni Tuhatta Tuhan Yesus napa dua halihon. Bahkan sa sitong ngabuy dotong laus mar Advent manomunomu mangaradi dia kepertikian di nguluta di hasyanganon manang sari-hari pajuna hobartu lomoni rohani debata. Hamunak kadamang dohot dainang manomunomu debatasi permonang. Songo dia masih kapni jolma nama nomu-nomu. Totu hobas ringgas jala ikat nang simat joja nga. Gari manomu-nomu uduran ni tulang doho hula-hula soi nama ikak nahita marpahean bage
Dangadong sadaboru ni pamoruon ni hula-hulana. Manomu-nomu tulanga. Dohok manomu-nomu hula-hulana. So dipadenggan pahayana. So dipadenggan pakulinga. So dipadenggan songo dia ma bohina. Gariada holat diberek pesian nadau tulangai uduranai doh hula-hulanai ngamir jahirjak di hilala moloholong rohana tu tulanga doh hula-hulanaon. Sudap di hilala, tabu di hilala. Jala alam molo terharu ibana. Rodo iluna atik pemekkel di bagasan ate-atena. Gari manomu-nomu tulang doh robongan ni hula-hula. Soi nama ikak nahita laho manomu-nomu. Ringgasna hirasna hita laho manomu-nomu. Apalagi manomu-nomu Kristus naroi debatasi permonang debata partigor debata pardame maddapoton hita hamuak kadamang dohot dainang didok di Maria iya situ tumaho ale borusion ise do borusionon dang borusi buria maksudnya on alai hita do sudi ruas ni tu hatta do naidok nga borusione. Sude akana makaporsiai raja nanaeng roi. Ido naidok nga boru Jerusalem. Jala debata marhite Kristus naroima panguli. Alanido sa sitonga di minggu Advenon sai disungguli do analogi debata ro marhiti anakna songon panguli tuhita ruas ni huria songon naniolina. Mulota pamanak naking hamuak kadamang do dainang di epistel di pangukaponi didok di si hasapuran rea. Ima hasapuran rea debata marhiti anakna songon panguli zalahita saluhutna kana porsea di bagasan Kristus songon na dio ikon marudupu molo taedehon edeta nomor 530 siei sai huta gamdo tuhak dungi di referenai dok ma sai mardongan 20 huriam managam uji juta hede jok kamangate 539 sai huta gamdo tuhak sai huta gamdo Tuhan sai masih hol rohaki di haruru di Tuhanku songon nani dok baik sai mardongan olo polo huria managam ho maranatha roh Tuhan amin sai tibu maro datung so marulupulup Maria iya hita manomu-nomu Tuhan Yesus
Raja Permonang Partigor Nasere Marroha. Marulupulup ala roy bana manopotita di bagasan dosa, di bagasan hagaleon, di bagasan hasurahan, dohot akan Solomo ni rohani debata. Anggo tumibakon pangalaho akadosa haurangata tukso patuk donian sahalak Raja Partigor, sahalak Raja Pardame, sahalak na Raja Serek Marroha manopotita akka perdus. Iban ikon marulupulup pita majakon iban. Hamuna kadamang dohot dainang songodia mabuhini Raja Nanang Roy parzuloy dok Partigor. Dangadong nagiduk di iban. Tutu moloro tuhatay Partigori manopotita akana gali akka pardusa marhiti at fenon ikondoho dohita pasubok ko dirita tu debata Partigori. Asa minggu at fenon majauhita gabe jol maka Partigor. Ala Partigor do debata naro manopot. Molo si Johannes mado ikon gohad do nasarura. Jala ikon pados doson akka butul-butul. Namar nako tuat di parejet. Ima na idok nga hati gorani asa gabi tigor nang dalata laho manomu-nomu. Hamunak kadamang doho dainang padua ho didokon debata Raja Permonang majauho no tuhita di mingguat fenon ikodoh tita monang maralohon akan Solomo ni rohani debata. Advent ini juga memanggil kita menjadi fighter, melawan segala hal-hal yang Tuhan tidak kehendaki dalam kehidupan kita. Hamunak kadamang doh dainang Sakaria lapatanna debata merningot. Allah mengingat karena mereka sudah diperbudak sekian lama di bawah kerajaan Persia yang waktu itu dipimpin oleh Raja Kores. Setelah Raja Kores meninggal dunia, dilanjutkan dengan Raja Darius. Di zaman Raja Darius, disitulah Zakaria tampil sebagai nabi Tuhan menunjukkan kemenangan debatado si Permonang. Nang pemaluan nasida marhite-hite hamumulak ni bang soisyan habuangan marhite bisolot ni Raja Kores. Zakaria mengatakan, Kores, Darius, bukan karena engkau maka kami selamat. Tapi Tuhan memang sedang memakai engkau supaya kami keluar dari perbudakan. Dada Kores doh Darius namonang alai debatado si Permonang. Alani i akazol manamar adven nang doh tita sude makamonakon hadiriota, makamonakon parukilota, makamonakon akailuiluta, makamonakon keluargata, makamonakon akaholso nirohata, alailu mubima makamonakon dirita asa sisi sianna Solomo ni rohani debat. Patuluhon buasay ko mariaya hita manomu-nomu Raja Nanang Roy. Ala
serepdo rohana. Ala serepdo rohan. Ala niat senotong majauhi tak kadamang do dainang makar hari nasa gijangi roha. Melawan segala tinggi hati dan kecongkakan nang maradopun akadongata, maradopun keluarga. Sipata gijangi rohaon danga pala saya ikut tujol manasing alay budo mulai sanhita yanak kota misalnya adong mayanak kon nang denggan di basa-basa hode bata akka nauli pasu-pasu si humisi di bana olo do sipata merdalape masih bulusan do dongan na hahangina do omak nga do inong nga angir di berek dongan. Uru tabayak ko depe hata angiron hata batakon seseorang nanak kok masat babi parnyanggon na itu banwa gijang. Angir dianggo doho hahanggina. Alanya kana arong di ibana. Patuduhon bohi ni gijangi roha kecongkakan nadong di ibana. Alay de batana ro raja na roi di bagasa serek miroha. Mariaya hita majakon ibana. Datung sodohot kita. Pasubuk ko dirita. Pauwa rohata. Marhase repon ni roha. Hamuak kadamang doh dainang matsayuliro. Mula saya tapamanat. Filipi 2 ayat 6 rodi walui. Patuduhon hase repon ni roha. Ni Kristus hulaki majomat jahadi hitam. Filipi 2 ayat 6 rodi walu atik perupa ni debata di ibana dada songon nani dobo di razumi rohana tudos nai tu debata di rumari do dirina jala disolukor rupa ni hatuban. Gabe sumatu jolma do ibana. Jala rumang jolma dapot di ibana. Di patu toru do dirina. Nagabe pangoloi do ibana pai mamate. Pola tung mate tersilang. Alay balik-balik ngayon, hamwak kadamang doh dainang ima pangalahon ni si Lucifer nasay pagizak rohana madok ikon tidian na debata. Tabuk ka majo bibil tabi na tersurat di Yesaya 14 ayat 10 do 14 balik-balik ngi Filipi 2 wala non dak tabuat berabi belta te alay di smartphone taipe tong mayuli tapakke di tonga-tonga ni parbinggot huzaha mazolo Yesaya 14 ayat 10 do 14 omma nani suratun ni Yesaya manggobarhol si Lucifer nasay makagijak rohana say naing manidi Jehovah di bagasang ngulu ido songonon yang go hata-hata ni roham di bagasan madok nakko maahu tuban wagijang pati bulo kumahabang sakku di gizang ni akabitang ni debata jalahudul maaung tudolok perluhutan tukan utara sahali nakok maau tu atas niya kaobun gabi tudot sonna tumibul sahali au dendai atfen na padua honon hamwak kadamang do daina manosohon majuhot tuhita
paserep rohat tabi ala raja nasere marrohado si tomu otai si permonang naro madapoton dungi na mangihut melodung tajakon Maria iya debata raja permonang do nasere marrohai adong matong tugas ta biaya 10 ima mamari tahun dame tu akka perbigu alai huzaha mazo sainari ayat 10 jala au mania punakka hureta sia Efraim doh takka Huda sia Jerusalem siap doh sior tuhamusuon dungi barita honon nama hadameo tuaka bangso perbigu jala masuk tu gongkomanna sian laut tu laut jala sian batang aik Efrat sahat rodi akka ujung ni tanoon dada holan narikot tu hita tajakon raja partigor permonang doh nasere marrohai alai ikon adong matugas misi musetu hita duk tajakon mamari tahon dohot mabuan dame adong tulisan padohan na dihindari hureta mensimbolkan perang Huda tonggo simbol ni porang do na mga sahon gugu sior anak panah juga menggambarkan alat-alat perang untuk mematikan alai nama jakon raja naroi partigori parmonang dalam nasare marrohai daksi pakeo be akahureta dohot akahuda dohot akasior anak panah maradopo nakadongan alai mabuan dame na mahita nang tu akka na bali. Itu sebabnya anak-anak muda sering mengatakan yang membawa damai itu bukanlah ibarat tukang gunting. Kalau tukang gunting itu kainnya dirobek, dibelah. Tapi menjadi tukang jarum yang mempersatukan yang terbelah. Membuat damai nang tu na umat kita. Termasuk merdame tu derita, tu dongan, tu lingkungan doh mali. Bahkan bodo justru umaul merdame itu diri sendiri. Seorang anak gadis bisa terus menyesali dirinya bercermin di kaca, melihat hidungnya yang pesek, dan dia tidak bisa menerima kenapa hidungnya diciptakan pesek. Tapi sifat taronggo jol mana jongjong di pinggir ni kereta api, ala jonokia ni mana jongjong di kereta api, dang hona calaka ibana ala pesek igunggaon asuga di gajang uru tong calaka. Bodoh tok sadaina ingin selalu tampil prima di hadapan suaminya, tapi dia acap menyesali kenapa pipinya ini terlalu tombom. Con nama tolmokumon buhikon ni narohana rupani, saya terus mau mengalang vitamin untuk pelangsingan tubuh. HP tupa amat tai holong rohana merniday na tai alani tolmok ngibuhina itu. Menerima diri sendiri juga berdamai sungguh-sungguh. Asa unang gawe sugu roha mamereng diri niba. Ikut tahap persyai unik, indah, sempurna diciptakan oleh alanido isokor raja partigori dido disonaking marsihudul di haludi doho di anak ni haludi inai
Hamua kadamang dohot dainang di Palestina halu di manggobarhon minimal tulu sifat ni halu di na digobarhon ditunggangi sasahalak, dihuduli sasahalak. Parjulu dia setia uduk tu si parmahan ibadah. Takeolon mangalo tu namarmahan ibadah. Nian di talak Batak sesongon naolo do hurang tahu pakilalaan beludung merlopit-lopit keluarga ni pamoruon mangalap sian hita tulanga tado hamu akka anak ni habing ngami. Tanga pala halu di memang gitu anak ni alai mulut tapak kejo tudusan ipa tuduhon hasation. Lapatan na mulut tomu raja permonang naserek marrohanak king kita pe dijo debatado marhasiat yaun tu debata. Paduahon terus doibana mabuan-buban nalohot doiban. Dang dibolokon, dang dibabahir, dang diorui. Alay siyan nasa guguna diusung ibana bubanay. Mardongaton si parmahani. Atik tungadong akabubad dihitan waing hamwak kadamang dohot dairang met manang balga. Rap dohot tuhatay hita laho mangusungi. Tak pasobon na hita sumardongaton iban. Alay rap dohot ibana hita mangusung akana maol, akka buban, di bagas ang uduta, alay debatado margogoyhon jala patauhok kita, laho madopang salu. Tapi ketiga seekor keledai disebutkan dia tidak pernah mengulangi kesalahan untuk kedua kali. Mungkin dia memang salah sekali, tapi dia pantang melakukan kesalahan yang sama untuk kedua kali. Di mingguat fenop pedizodo melutungadong be hahurangan ni anak maradopon natoras mengaju makan natoras. Alaya kaya nakope unang bedi ulahi. Alay di pasobok madurita tu debata separtigor asa gabi halomuan ni debata hita di tonga-tonga ni. Hamunak kadamang dohot dainang tabuan madame di bagas sa dirita tetangga keluarga tanang nahumaliak kita. Ala mertua do nang akasibahen dame. Tuhata Yesus madok di Matius 5 mertua ma akasibuan dame. Ay guaro donasida anak ni debata. Sudi hita nabongot tu bagas zoro di tuhata nang hamwak kadamang doh di nang nama doho ti perminggu di live streaming ganu mahita manomunomung Kristus Raja partigor pardame nasrek mardohai kuhut maritahon dame ay sudi hita naing pararonna gabi anak ni debata. Amin. Mauliate jala puji-pujian marohanami di hoali Tuhan nang patol hatcok kami tuminggu at fen na paduahon di bagasat tikyon. Nung ngatakas disingguli ho hami di hari minggu at fen na parzulo asa dungo hami. Asa dirgak pamatang ngami. Jala dungdungo huhut dirgak hami di johok poma hami muse. Di minggu Advent na pedua honon Maria iya manomu Raja Partigor Raja si Parmonang jala Raja si Pardamai
asa gabe dohot tami akka pertigor, akka permonang, jalan nasrep marroha. Ima dalan nami, laho manomu-nomu, Kristus na tubuh di Betlehem. Asa sikop tutuhami Tuhan, makanguluhon hati goran, ditongan ni keluarga namibi, ditongan yak kaulaon siap hari, di jabu dohok di balian. Gabe si permonak kami, maralohon nasa dosa dohok nasolomon ni roham. Jala hagigi honon nami, lumobi di mingguat fenon, asa molotol hat sami makaul poso-posoi, monang kami saluhutna, manaluhon akka sorop ni sibulis, alay di bagasan las ni roha ulup-ulup, majakon hatutubum di bagasan ngulun. Tomu-tomuon nami maho Tuhan, Raja Nasrep marrohai, asa dohot nang hami pe, makagigihon nasa giljang ni roha. Dang sumurong ngulu nami, makanguluhon hagidjangon ni roha. Dalatung sotalu hami, mulu mangulo di bagasa serep mi roha. Gariada zotado akasi permonang, zolmana serep marroha, nasatia dihatam, mangoloi ragam niakana Solomon. Alayu rupi mahami ali Tuhan, molo dung takas sawi Maria ia manomonomu raja partigor permonang jalap nasrep marrohai. Dohok mahami gabe si baritahon puhut si buat dame. Dauma siak kami bohini akka hureta simbol porang. Dauma siak kami na mga sahon gugu songot tudasan ni kereta kuda, kereta perang. Jala dauma siak kami akka sior anak panah na manusuki rohan yak kadongan, rohan yak kanatoras, nang rohan yak kaya nakon, di tonga-tonga ni at fenon manomu-nomu natalon, alagabi pardame hami, dumubi mardame di bagasan hatam, patuduhon na akka anak ni debatado hami, merhite-hite na mangulahon damai. Imauhir tu bagasan rohanami ali Tuhan, asa tung takas marulupulup si tutu rohanami, may mahon hatutubum, may mahon haroron ni Tuhan Yesus padu halihoni, Maria iya marulupulup di minggu panomunomon. Ali Tuhan hubuak kami di bagasat tangyang kami, dua keluarga na di bagasan dok ni roha. Keluarga ni amat tasaur mga sipaddapotan tapubulun. Ina nami boru sirait. Dohot amat ta situa mangapul raja gukuk. Ni habaluhon ni nanami posma boru si barani. Di mingguat fenon. Nunga dohot na sida. Marmingguat fen pay may mahon haroroni Kristus atutubum alay laos doho matuhan hira na may maima di uzong ni parnguluo dua ama di bagasatik di bayani saya puli marohani na nami boru sirait nang ina nami boru si barani asa di bagasan gugu do apul-apul na siyakui na sida. Dohot toktong manomonomo Kristus partigor parmonang nasarep marroha. Jala di bagasan sarep miroha ng nasida pe majakon
gogo apul-apul nasihat Tuhani patukon gogo nasida mamulus saluhutna na mauli. Tabay gogo ng hahipason di keluarga Ferry Gustav Taluli Panggabean, Bramos Tambunan, Nyonya Marpaung Borus Yanipar, Nyonya Silalahi Borus Samosir, Evelyn Amelia Hutagaul, Alicia Cantika Hutagaul, Nyonya Pangaribuan Boru Tambunan, Dohot Inanami Situa, Nyonya Siregar Boru Marpaung, Rap Dohot Sudi Tahirwas ni Huriam, Natongon pemulihat di bagas Nabi, nang hami pe di bagasan akka sahit na lohot tu pamatang ngami gano, apehot tangamu nalabok nago kuasoy, mangenet sahiti siap pamatang ngami bi, asa sumuang gugo nami, sumuang hahipason nami, lumubi gabi marulupulop mariaya rohanami di minggu at fenon, manomunomu harorom laho makkaulham. Nangak karuas ni Huriam lumubi natongon marukil hinorhon ni bencana alam di si mangulape bakara nang di Samosir. Ali Tuhan apuli saluhut na keluarga na di bagasan parukilon. Lehon gugu na baru nang pakirimon na mamulin, pasuang hosaluja, pasuang akka namago, doh mga puli akka namat. Lausima Tuhan tangyang ngami, hobartu na adong dihamibi, dohot tabi manupahian non, marhite-hite kotak bencana, nadong dipatupa di julun ni pitu ni Huriam. Songo sika ni tangyang ngami, lahom majalang nasida di tonga ni haporsuhon na masa di tonga to keluarga. Jumulo se sadusa kapangalawsyon nami ali Tuhan, asa takas situ tuhami marhabadiyaul jala marulupulup mariaya manomu rajai partigori parmonangi na serep marrohai di bagasan Yesus Kristus tangihon ului ma Panginoon namin. Amen. Tapuji ma Tuhan ta maredema.
tatangnya koma peliata. Ali debata amana mina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa nama uli utus. Kupasahat tami masyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw di tonga-tonga ni huriam dohot di portib. Uhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata amanami para si roha. Hasangapon hamulia do puji-puji yang malihorodi sa liling nililing na. Mauliate marohanami diho ala asin roham dohot holong ni roham. Ay disuruh do anak muna sasadaya sa maluan na ginonggomam musiad dosa nabi. Marlas ni roha dohamin wang di bagasan serep ni roha. Marningot haroro ni anak mudot hapapatar na tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak di debatan na mangului. Pinuji maho ala ni asin roham. Ala di patutoru ho dirim. Kebesaor ho tuhami jolmana leon. Asa malua akan napinili misia dosa nabi. Marlas ni roha dohamin waeng. Marningot harorom mangibati hami. Say topot mahuriam paturi gibahin inganamu. Pongoti marohanami. Perbadiai jalapati ursaluhut na marhita sinodang ni barita nauli. Asa hobas hami paimahon ari harorom nasangapi. Say sodangi jalapasu-pasu masaluhut akaparhubas ditongan huriam. Akan napaturehon na marsahit asa margugu na sida mga ramoti huriam. Say sungguli hami tuhamu baw ni roha na tutu. Apuli akan na marsak. Urupi na tergugut doh na marsahit. Say patiur lakkani na lahomate. Asa torang rohana manopot hasonangani. Say topot madongan namin na dibagasan hahulumon. Pabicar barita nauli tunasida. Asalam tabba akan naprosea. Dohot na pasangapoko. Diari harorom na sangap. Aliya manamin na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwar. Say Roma harajawmo. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami. Songop panesa nami di dosa di dongan na merdosa Tuhan. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangak.
pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Urian itu hatta saluhut nahami na marhubas di minggu manugoton pasahaton selamat Advent uhut mariaya hita manomunomu raja nanang roy selamat Advent madihita saluhut na oras